Ané gelah. Angkal raga dadi manusa to ngaku sakti, dia paling sakti nyeh. Wantah Ida Betara. Angkal sriki mau wayang Ida Betara kanti nang Idang Odah. Apa ngawinang Idang Odah jani? Karena persatuan masyarakat dan bakti ring Ida Betara, to ngawinang Idang nang Odah, wangi. Kota gedé nih. Wah, ngenéh nasi lo. Suksma, Bro. Luar biasa penonton. Mula dija maan pasangan antara bedég ajak séng karatan to. Aro to ké ngelah pasangan jak Pak Toté. Astungkara nggih, suksma. Akhirnya polih titiang ngayah niki ring Pura Luhur Gonjeng. Niki Pak Mekel soléh nih. Pak Mekel nelpon uling 4 bulan. Hah, ngigel di Luhur Gonjeng. Tanggal kuda? Tanggal 27, telepon deh. Pak Mekel, 27 ada acara apa? Nah, pindah 28. Bin bulan, bin Pak Bupati Badung nelpon festival di Sangeh 28. Bin telepon Pak Mekel, Pak Mekel 28 yang festival. Nah, 29. Nah, dialog ini, Pak Mekel acara apa sebenarnya? Ngratep Ida Betara. Ida Betara nyejer sebulan penuh. Sén ja keneh ci nyangin. Begitu. Nah, suud karya kan, Pak, kaget. Waduh, kaget. Astungkara mangkin titiang ngayah rencana dibi mundur malih mangkin payu. Nggih, astungkara Ida Dané sareng sami prasida titiang kacunduk ngiring Ida Betara riki sampun prasida napak pertiwi, mangkin titiang napak karpet. Nak sing dadi ngalonin Betara to. Makanya mangkin duli-duli mara negak di pura magenep nak matakon. Pak Sengap, Pak Sengap, Galungané dadi nampah, oh. Galungan sing di penampan dadi ya gitu. Karena simpang siur di media sosial. Mun Galungan kayang niki bertemu purnama di Bali itu mula antik. Pidan Saraswati ketemu Nyepi. Oh, banten nake jam 4.30 mabanten. Yang sing purnama ketemu Nyepi biasa mabanten semengan. Kuala sing nganggon api. Api kudiang sing Nyepi. Nah, numpuk-numpuk, ugan pidan purnama kapat ketemu Saraswati. Ugan bin kayang niki penampahan ketemu purnama. Benjangné tumbén seumur hidup tiangé Galungan ketemu Buda Kliwon. Oh, biasa tau. Kalau tawang, sing ya tumbén wani ngajak patut té. Aduh, niki gumi sugih mula. Gumi sugih, napi ngranang gumi sugih niki? PDAM ke misi kobra. Sing nyala, pss. Iraga berpikir parkir lo, nah, baru liwat kaya, pss, pss. Ternyata pipa PDAM bersin-bersin. Mula soléh gumi dini, ogoh-ogoh anyutan. Iraga liwat petengné teka uli di Buléléng, set. Ini, pesombong pemuda ngejauh gogoh di jalan, mani banjir cek ini gogoh menang. Ada masyarakat apa nih, bas pongah. Tapi mula gumi niki mula gumi sugih. Seken tiang orang gumi sugih napi malih astungkara ngelah sawitra, niki adé-adé. Kuda mana andé? Becerunggung potongan cina jani. Pidan nak luung ugan cenik Gedé Surya. Wéh, cenik pidan tatat ngilah. Ini becerunggung bener. Lu ada kendang, ngedig kendang. Nggih. Ini panggilan dé, nang una dé. Eh, una. Eh, una jelema nih. Kak, kak jelema. Apa kabar? Baik. Lu nak ngeling gitu, bau pah. Tadi sih ngeling gitu. Udah ngeling, udah ngeling. Ini, mana beli és mangan ah. Nih. Nih bapak mau beli ubat legu. Nih mbah mau beli uyah. Nah, dua kali. Lu lagi apa nah? Tolih sing pis sejemak. Lah, lucu-lucu ini. Ah, kalau yén tiang mriki jujur satmaka mulih ke tanah pelekadan niki demen tiang. Nyidang Ida Dané sareng sami mayadnya bukan karena Ida Dané madué jinah sareng sami. Sesuunan mecikang sesuunan bukan karena Ida Dané sugih, tetapi karena semangat persatuan dan kesatuan semeton titiang niki luar biasa. Liu gumi sugihan kén dini, tapi sing nyidang cara dini. Jumah tiangé no, 14 insinyur. 14. Ini bangka bin 17. Kudu ada dari yang guru tuh. Ini stroke kepitu. Mangku 118. Jumah tiangé. Ah, makarya sing nyidang kadi jani. Asal merapat jeg pragat ngomongan tal. Manut di lontar. Oh, iraga aja ke rapat. Sengap, enggak malu. Engkén, Kak. Rapatang yadnya nih, gua diental kéné. Kak, ngomongang yadnya sing perlu ngomongang tal, pipis satuan. Asal ada ental, pipis sing ada, makenta. Begitu, bu pipis, pipis. Makanya jani hebat iraga pidan engkén. Nak tua pidan joh lebih hebat kén iraga. Nak tua pidan pipis sing lah, bansos sing ada. Sumbangan sing maan, tapi nyidang ngwangun kayangan ané luwih, jani iraga tinggal meneruskan dan mewarisi. Makala niki kayangan luhur duwé, kayangan luhur Gonjeng niki adalah salah satu cagar budaya yang harus dipertahankan. Pang sing iraga nepuk ané baru, ngaé ané baru nika aluh. Ngaé ané kuno tekéweh. Inilah salah satu aset. Lho niki karpet niki kan kuno termasuk nih. Ulun baru. Hebat, séng nika jangan diganti niki. Matiang mek kain. Oh. Kerauhan nyaman. Tiang demen nepuk busan inget nepuk Jangir jak kecak. Berpasang-pasangan. Ada bodine cara Mio. Ada bodine cara Nmax. Jit mapait kene. Di semangat ngayah tuh. Ada jauk nih tepuk cucune. Ngigel apa cucune, Kak? Jauk. Jauk, jauk. Lamun gantungan kunci gitu. Ini mara jauk kepus pungsed nih. Gitu semangat nih tuh. Makanya iraga harus bersyukur melalui yadnya puniki. Ngiring, satu yang harus kita jaga adalah persatuan dan kesatuan. Dua yang harus kita jaga adalah saling sapa, paras-paros, segilik, seguluk, selulung, sebayantaka. Dan ketiga yang harus kita jaga, warisan leluhur harus tetap dipertahankan. Ning lah nyama pang ada jak makengan, jelas kau tompel nih. Yang lu bungut nih, si nasi hangat, situm. Konden, konden. Nah, ibu ke gong kain muda ya. Abia. Ah, ih, becik bapak melinggih di kena barong jam bisa ngentut. Biasa ngentut, ngentut, ngentut. Hah, gamal, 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 gamal. Lah, nggak bungut bawa ya. Bangsat ibu eh. Tadi sih ngomong kasar-kasar. Kéngkén sing kasar, orang cik kesiap ya. Itu sih. Ini pada jantung, jantung mati, jangan kan, sang. Mati kremasi bangun bibak. Ibu penabuh anyai-anyai, banyak orang. Itu jangan lagi nih, sing siap ya gitu. Hebat. Embe ah, mana si yang liu, mai, bangun, mai. Cepat pasang gaya. Do, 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 ayo, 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 ayo. Eh, cai, cai, dia boleh, cai, dia boleh. Cai, dia boleh berdawa, cai, dia. Galang lampu, eh. Lampu mula galang, semua mula peteng. Karena nyaman sih di Tabanan ilon, iya. Liwat sih Gianyar, mendingan cetik cara dia. Tabanan hebat-hebat. Iya, Tabanan apa ada hebat sih, kena WC tiing, bisa selak, selak kedua, betene tukang bisa yuyu. Udah jet kan ya mati yuyu. Yén dini nak mula, né aget ada karya. Ah, aget sing encok. Dasan. Mesti kéné ben aduh nak ngintip. Nah, ini di depan pedalam. Tadi ya? Ada emas batangan di bawah. Tapi hebat loh gumi ini ya. Hebat. Ini mara luar biasa, gumi kukuh luar biasa. Dijo bengan gumi kéné. Penabuh, penonton, gonyang, medeno, raga sing. Cek, cek. Aduh. Boleh gong nih apa? Iya. Eh? Rompok. Ya kan mesti tulis balé gong. Panduk balé gong. Oh, pang telu ya, ini. Pang telu. Pang telu, pang ya. Wéh, di balé banjar, Pok. Pang empat. Di balé banjar kan ling. Di puri, Pok. Pang lima. Alas kedaton, Pok. Enam. Pang enam. Terus mai, terus ke Tabanan cuma ci sing taén no. Dah. Iki sing bu kedék jadi ini, Bu. Kadén bu lacur ci kumin dia mara sing ngadang lekono mas, cuma dia. Nu sing lapis. Di Tabanan gumi sakti-sakti. Tadi ingat. Betara anyut. Dini di Lo Dalang mara nyidang anyut, oh, di macan belinge anyut. Bani macaru kéné mangkul mudur kan Pura Beji. Hah? Pura Beji betene sedang melaspas, begitu macaru sedang leneng. Wong. Oh. Apa lucu? Apa paling aneh? Itu bajrol. Iya, itu di keyboard. Lengkap isi. Misi bajro nih. Bajro misi, selemadeg misi, brengbreng. Keadaan gumi dong. Maksudnya yang belum misi bajro mending ayam dong. Lah, pulsa listriknya. Ayam keyboard bangke keleneng istirahat. Maca kita ngaku, "Oh, moyu werdi, asu werdi," gitu. Baru kedat mangkune jeg ilang purane. Ngundang belabar di Betara kene, "Hap, hap." Anyut no. Pengadege kene ke segara. Arung jeram. Nah, ada alang, nyén akal nawang, kan lah di hidup bumi nah ada sing nawang, siapa paling sakti? Iya. Karena raga dadi manusa udah ngaku sakti, dia paling sakti nyén. Iya. Wantah Ida Betara. Angkal sriki mau wayang Ida Betara kandi nang Idang Odah. Apa ngawin Idang Odah serjani? Karena persatuan masyarakat dan bakti ring Ida Betara, to ngawin Idang Odah to, anjing. Keto melah nih Ida Betara melinggih. Mantan. Pang tawang cita ci menghina gumi Gianyar ning Odah ento uling Gianyar. Makanya ale cang uli Gianyar karena ya sing lagae. Duh, gedé, jak makejang, nih. Antos. Duh, pang tawang ci ning urut ini tuh nyén. Uling Gianyar, nih babang barong tuh uling Gianyar. Tahu ngapa barong, kati barong, apa main itu amat sing labadan barong. Sing mau pengkhianat sih. Cang wale ci adi kene. Oh, ci, si ada kayak apa itu, Ming? Nih, jelas. Ajan, Ming, ale gaé nak mabuk. Nah, ya, kaget ada nak melaspas glogor. Peh bungut, ci. Artiné sing kéto di yang ini mulai dabane. Mulai. Di daban kuku alas kedatuané luar biasa. Yang kumin kita mau dini kan. Ya, dia mulai dini kuku di Putu Eka dini Kak. Aneh sakit jantung. Dari Kak. Sakit jantung dong. Sakit jantung nih. Umat jantung mana? Ini. Ini apa tuh? Poket tangka naik tuh. Kauna dan. Kauna. Kauna. Dia aja dia ulih dini, dia tuh bocah pedawah tuh kodong mas, cik udah, dia bayar, sing jadi jumah, cik. Asal cicang orang ngigal, nyah bocah. Dia nyah. Oh, habis. Terus gini nih, Bel, mana Bel? Agak masih menyambung. Ini Bel, dia bayar, Bel. Ah, bungut sih tadi kita kurang dia cuma butuh bungut nih. Jadi mau Pak, biasa cang. Sing mah, yang mau ngurin sing ah. Kalau lu udah jadi diajak kita, udah ji. Sing cara kuran cang. Kuran cing ya? Yang kuran. Misalnya di pura sing ada pipis, ada apa, yadnya. Tetep dia jangan mani odalan di pura, Pura Puseh. Hah? Beli buah san. Beli buah nih. Mungkin mani odalan tuh beli gebogan tuh buah. Mula harus ngatur no. Sing kanggo kurenan cangé buah-buah lokal. Apa, Leo? Buah impor, buah Cina. Wah, berarti liu jeg lapis. Semaga Jepang. Bener tuh liu lapis. Mudah tuh. Ada mudah. Ini masem-masem. Maksudnya? Mun buah Cina semaga Cina mara daar sipit matan lagi. Yo, mau pilih lah raga mayadnya. Dan ini nak mayadnya, nak total mayadnya udah wangi. Kadung sengitan pasang. Eh, sengitan. Ajak kurenan ke peken semengan beli buah. Inggih. Kita beli canang, beli canang matawahan. Udah wah inggih. Dah kalau di kuda canangnya plastik mau. Ji dasa mah tuh. Mih, sing manji 5 tali gitu. Hah? Mih, cek canang ji dasa daging ji 5 tali. Eh, lemon nih, lemon sing memahami wanita, yang wanita kan harus main matawahan. Yang yo kan sing main matawahan bisa mencret 3 hari. Biar mangatus main matawahan, cek merdeka yo, nak tawahan ji. Sing ngerti, sing ngerti. Tadi bisa canang ji dasa tali, daging ji 5 tali. Kuda sana kang canang. Nah, yang itu benar, ada orang nak kurang ji, nah. Orang benar-benar, eh, nyai gitu. Lah, kali ini kurang sengap. Nah, nih, mana saya demen ji. Wah, kurang sengap terkenal di Tabanan, nyén sing nawang jemu ni sengap nih. Sing nawang 5000 ke si Tabanan nih. Mana kena ingat? Jek canang ji dasa tawahin nyai. Nih, demen, cek, nih, demen. Lah, kali ini jaga imit. Jaga martabat kurang. Ini baru bener nih. Nyai mau kena mayadnya apa sing begisi canang apa? Oh? Kak beli apa sing udah gisi kan? Beli, Pak. Bayar gitu. Udah bayar. Karena jemak pis. Udah dasa bayar. Udah bayar. Molas bayar. Udah bayar sih. Molas. Sana aja kudu. Biasa. Tepuk tangan, Ibu. Lihat Ibu mengalih pura tuh untuk panen madan ukan-ukan tuh pang cara kene baru demen nanti. Ini baru nak muani dermawan demen jangan. Ini mungkin juga. Ah, nek kasar-kasar mungkin ini. Awal sih begini, nek kasar-kasar. Gitu. Benturan gue. Matiang mesti baru lihat seger. Hah? Hidupang tuh nih matiang cang. Sing itu unyu hidupang, iya matiang lah. Nah, kenapa benturan? Karena yang nganggo kabel tuh besik sambung. Sing dua mau kabel. Nah, besik. Besik nganggo. Satu receiver anggone ke satu colokan, makanya benturan kene. Sing tadi tuh, oh, nganggep buat kianep. Nah, ibu kan kok ngapa kayak apa ya? Ingat lah, ingat lah. Nah, ibu kan kayak ngudang ya. Kayak milu gitu. Gua udah kena ingat. Bayar tuh, gitu. Molas bayar sih berarti dermawan sih, ada tuh. Makanya bayar molas. Cuma binsik lah gitu. Mana udah lah tuh. Nyemak canang sih. Oh, bukan bayar sih. Bin bayar molas. Oh. Begitu jemak binsik. Sing pitu tengah dari dia tengah. Daripada limang kali tuh. Si seropangan serodunu cicak kuran. Sing ada sing meli sera, meli canang. Nah, sono sih gitu, meli canang kan kayak kuat, tapi jadi ibu-ibu yang nunas nih, peng banget yang menawi. Iya, kiap ibu. Udah mau bu mau. Mau tiang yang ngemit empuran bu mau. Mau daripada buki. Udah. Oh. Jolas, jolas bu aja. Bu kengken ngajeng semgo Cina. Nyipit, nyipit. Udah. Ini maksudnya, eh? Nah, kalau mangkin ibu-ibu tiang nunas, peng banget sira aja mau tanding canang. Nunas peng banget sampun nganggen kemang rampe mesumbo bu nih. Sampun jegege palsuang mangkin. Sajan, maksud. Tiang nunas peng banget napi mawinan yen nika ambil benjang ke jero mangku. Genah ngering dito, gadang dito, mani tunas sakit pasal orang mangku bisa ngeliat. Ah, pidan kurenan cang itu bu, celepangan kemang rampe dia, terus sirup merajan kena. Sirup merajan. Marjan. Makanya tuh celep nika gadang bu nunas peng banget ngadenan tuh sing engken. Yang penting nika tulus aturane. Tapi mawinan tiang jumah kejadian bu. Iya. Kurenan dia man tugas di Banjar orang ngae canang 300. Mai. Jani, ah, 300 liu. Jani jangan jadi keranjang ya bau ke Banjar jani ujan bales mantel sing ngabo, pajeng sing ngabo, terobos ujan bu. Iya kat di Banjar melaib krama Banjar. Tadi melaib. Kurenan canang moko. Begitu. Jani canang kena yeh. Ngamin jani kekemuan percis cara kolor ijo jenenge bu. Makanya melang jani. Cange puan gara-gara warna gitu adese utah bencang. Tadi gitu. Ini jumah cang kan nak mikir musaba. Hah? Kéto mangku kan atur pakéling. Mah, iya. Krama désa sareng. Mangkunya nih. Mangku tongos. Oh, ini berdua tuh. Ini berdua tuh kan giginé océl. Benar, nah berdua. Nginang, teman tuh. Oh, sedang nunas tirta kéné cepluk ulung giginé. Itu. Di sangku. Barak betirta kéné. Ya, sangap, ya, mai, mai, yo. Ini kan, Ida Betara mapica mirah delima. Barak sangkuné. Begitu. Kencang mami, apa kita krama désa sareng sami ngiring krisin kita ke pura niki duaning Ida Betara. Wénten mapica mirah delima. Waduh, itu iya. Konyang ke pura. Hah? Ada ngaba plastik, ada ngaba kresek. Waduh, itu. Begitu tunas, konyang tunas, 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 tunas. Linggihang sangkuné. Hah? Mungkin nglénéng kang ngiring nyakupang, tangan puyung malih pisang. Oh, men. Inggih, Pak. Paling ngalih giginé. Hah? Alih cang, inggih Kak mangku di pekat mana? Oh, gigin Kak ditu. Paling ngalih cang sedepuk berpikir cang tuang tirta gé marebu jemak sangku ditu bekenjir kéné. Misi akah itu Kak. Nawa krama désa sareng sami ané wau ten mirah delima nika gigin mangku kecung. Ati sumutang. Makanya kita raga penting nama yadnya tu ban tulus patut terjadi luar biasa. Pura Luhur Gonyen. Pura Luhur Gonyen. Salah satu Gonyeng. Gonyeng. Salah satu cagar budaya. Cagar budaya ada Lingga Yoni. Lingga né di ajeng, Yoni né di unggun. Ini motor. Sombong saja, bayahin dah nya. Lengis nih. Motor yang main ini coba ngelang. Ngepeng, ngepeng, ngepeng. Ini kelebang kucit ini. Ini cik udah besu. Hah? Ini cik udah besu. Nih, kena sengap orang. Ini ngapa mundur gitu, Pak? Ini mau mundur, ini maksudnya mau. Nah, apa, Bang? Pak, bayar nih sakit, Pak. Mana kena? Man bayar. Nasnya bayar, Ci. Motornya nyien, bayar. Sedih main dong, mancing umum, nah. Iya, kita. Nyam muda. Bayar nas nih. Nas nih bayar. Nah, motornya bayar nih. Sing ngerti bahasa kéné, sing hiasan apa sing? Bahasa kéné. Kita dan bahasa kiasan. Hah? Bayar nas berarti ke motor, ke jelema nih, ke bayar. Sing, nah, nas mungkin. Ci, ba ilo ancang ci, nyik merekak ci, ci mula dari jelema. Ba ilo ancang ci bener nih, ci bener ci, cang bener nih. Ih, cang, cang, cocok aja, cang. Sing masalah cocok, malah ci omong nas, mungkin ci beli nas kan? Ada ci kenal jelema beli nas kan? Coba ke peken, Bu, Bu, beli nas siap, Bu. Kayak awak nih beli ci. Ih, tapi kan ini jelema ya. Eh, ini jelema sing siap, bocor. Sing, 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 sing. Kita sama saja. Iya. Engké sebenarnya ngapa aja? Ici, ini sing ada masalah léklék, iki besu. Ada sing léklék, besu biasa aja besu. Jangan léklék, besu. Ini pun tahu sing masalah léklék, ci udah ci besu. Man? Ini ci udah besu. Bisa ada besu ngebles. Ya, cara ci ada besu makeledan. Ada. Bisa. Cuma bisa nyuk kurang gitu. Adi makeledan, Pak. Nak bawa besu, Mak, gitu. Sing kurang matakon. Adi makeledan, Pak. Nak bawa besu, Mak, gitu. Sing ada. Kutak-kutik, kutak-kutik. Nah, kita kutak-ketik, kutak-ketik. Apa nih? Cicing nih. Oh, cicing lah cicing? Lah. Gemrong. Gemrong gitu nih. Menas, eh? Luglik. Cicing lah cicing. Eh, gulung lah. Oh ya, gulung orang gemrong, oh. Oh, luglik gitu nih. Nas luglik. Oh, tadi kau nyang luglik? Nah, coba kures ya, dah. Pas yang mengganggu sekarang. Eh, lah, kamu mati deh. Kenapa? Hijau cing igal deh. Ini mana ada Papa Dewi, ini sesuai. Ratu Gedé Alit. Nah, apa? Syukur kliwon barang. Oh. Siapa pura luar? Orangnya. Ini apa ini? Oh, macam-macam juga. Eh, kan. Penabuh. Siapa penabuh? Impor. Nih. Impor penabuh nih. Bisa. Mulai bila nih. Aduh nih. Nih, kita nak suap matimpal. Sing karo gumin dia. Ada nih. Nang titi apa sih, kawan? Ini nak duang matimpal, wajah alih Gianyar, alih Badung, alih Milo, ada. Tuh nak duang matimpal, inilah menjadi satu kesatuan. Wah, ini disebut Bali. Kok tahuan sih? Semua kena benci apa? Apa yang ini? Nak makejang udah jumah, coba. Nak makejang udah jumah, coba. Ini udah jalan jumah, nih. Takonnya udah jumah, ya, Bang. Demen nih. Kena kesiap-kesiap. Nah, mulai ya peduli ada. Sana peduli. Benar harus gitu. Elak. Wah, nang mula dini mula lingat ongosé. Voli, biasa kejuaraan voli ini. Di sana. Dia makena ci ke dokter, dokter mudah, sakti. Nang ini. Apa dah? Dia datang seret, ada jalan-jalan, ada gym, ada dokter. Oh, ada celana dokter, eh? Nama gym orang itu. Gym, gym, gym. Yat, yat, yat. Ada celana, dokter kata gym. Kadang ci dua, kadang bedu jo tak ci. Fitness, fitness. Oh. Eh, tatu batisé. Tadi ya? Ibi di pura masang masker, misi nganggo fitness, tatu batisé. Fitness! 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 Yang cuma ada sih fitness ada gitu. Apa? Anu, nekuyeh kita biasa ada. Kuyeh igal yang bolak. Nah, nah. Penglingsir na wikan-wikan. Sajan, sajan. Mara nak menang-menang kéné, ada Cina blok-blok nih. Kenapa? Dijo ci malah ngalih janger mapasangan. Dini kan ada nak latihan janger, panak ning nyebak, oh ya. Gitu. Méménnya anak ning ngigel. Oh, gitu. Iya, dini kéto kreatif, nih. Mang janger. Janger ada. Misi kecak. Kecak. Demen. Janger, janger. Serege aja. Ah, janger, janger. Oh, iya, itu serege. Tahu apa? Janger dong, janger. Jangi, jangi, sing, singi, sing, sing, jangi, sing, singi, sing, sing, jangi. Sing, sing, sing. Cerere. Ya, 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 kecak, ya, kecak mana lah? Kecak, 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 kecak. Mana cang dua, kecak cuma. Masa? Oh, kecak manis. A, B, C. Itu kecap bojog. Eh, kecap bojog, kecap manis. Aduh, nah, teman, teman. Tiga lo, boy. Nah, kecap. Apa sih? Lu udah nawang kesenian, kecap habis. Bagi anyar ini cetik tuh sih. Eh, cang biasa sama cetik ayam. Tiga. Cetik ayam, cetik babi. Itu cetik tuh, Yan. Dik kuning. Eh, Bandung, Bandung, ya, Bandung, ya. Bandung. Mau ke mana? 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 Ingat. Pulang, ya, ya. Pulang, jangan, eh, jangan pulang dulu, belum meluap, biar meluap. Diam, diam di sini dulu. Biar Om sama Mama aja pulang. Iya, iya, iya. Iya, iya. Bungut sih aja kepenting. Mana orang itu, orang, orang. Mau ke mana, Adik? Adik mau ke mana? Pulang, pulang nak sendiri ya. Mamat nak mau nonton dia. Ya, ya. Siapa namanya? Siapa namanya? Siapa namanya? Namanya siapa? Kecap manis ABC namanya. Ayu Suwan Dewi. Kelas berapa? Dah, kelas berapa? Jangan, jangan ngejong-ngejong, ini bungut ini ya. Mana ibunya? Yang mana? Oh. Yang mana ibunya ini? Ya. Neneknya mana, eh, tunggu dulu, bapaknya ke sini. Ke sini. Mana bapaknya? Ya, kalau ke sini buung. Neneknya mana, neneknya? Ah, bener. Neneknya nak ngeling benci nak anu. Ya, sana nak nangis. Iya, sana nak nangis. Sana nak pulang ya. Hati-hati ya. Eh, sini, Bu, lakon, Bu. Bu. Jangan ke sana, nanti entutin barong kamu. Bu, ini neneknya. Eh, neneknya. Jangan nak nengil, eh. Bé pura-pura jari masalah bin mengai. Cang itu wis apa aja. Kamu bobok ya, besok ajak melali. Bobok deh, bobok, bobok, bobok. Hah? Bobok, bobok. Eh, ada. Bawa aja. Iya, iya, iya. Apa jangan main gitu? Ingat. Mak, panak aku bobok itu. Mak, idem panak cang kéné. Begitu mulai cang itu. Apa ini kasetnya goyang-goyang? Soalnya apa nanya nih? Ingat. Nah, saya bobok. Asa. Mulai bangun, nah dia mau mama nih. Oh, yang mulai jenis, mulai nagih mama. Bangun, panak nih. Bangun, panak. Nah, dia mau mama nih. Enggak ya, nagih mama. Oh, gitu, panak ci bolos berarti. Bolos, berarti selek panak ci. Panak ci nakal apa sih? Nakal biasanya. Enggak. Tapi pulesnya tepat waktu ya. Tepat waktu, kadang-kadang yang nggak pules, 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 pules jam 8, bangun jam 7 gitu. Gauk, coba bungut ini jauh, udah pules nah jam 8, bangun jam 7. Betul, panak ci. Jam 7 pules, jam 8 bangun, ora ada. Saya panak ci begitu. Saya ada uno. Pules jam Uleng jam 8 peteng. Pules jam 8 peteng. Bangunné? Jam 7 semalaman. Oh, ya, to, nyet, to. Berarti disiplin, to. Disiplin. Tapi gon puan masalah ci. Inggih. Pules jam 8, jam 11 bangun. Jam 11 tengah ini? Aé. 11 sudah. Tapi jam 11 peteng. Nah, inggih lah, né kededapan. Sing ngawang bangun panak to. Hah? Kalau langsung kebus, wah, kejak, kejak, kejak. Yén panak kebus mesti kejak-kejak, to, septem panak ci to. Apa ada ke rumah sakit? Aja, aja, ke Kayu Mas aja. Apa Kayu Mas, ngomong? Puskesmas, Kayu Mas. Kuda ci apa, Bu? Kecap manis ABC. Apa petang ada orang kejak, kejak, kejak. Aduh, mama, panak ini. Aja ke rumah sakit. Maju sekitar. Puskesmas. Tutup, tidak melengah. Oke. Ke rumah sakit di sana, rumah sakit Beli Mandro aja. Beli Mandro, Beli Mandara. Bang, ini carane. Kok kurang gitu kau? Santai, sabar, Pak, sabar. Ya, dia tenang, dia kurang sih. Sabar, sabar. Panas setiap pada tenang gitu. Sabar. Urut, urut, panas. Oh, urut. PGU, anggon. Apa PGU, GPU. Sini, sini, baju GPU, kebus panas. Kebus, kebus, balsam, balsam. Apa balsam, ya, kopler. Bang, ini. Tenang, apa, tarik napas, ah. Hand body yang Oh, urut hand body, mara ya mi, tapi sing keras. Nah, lembut, lembut. Urut kan panas, ya. Hah? Urut, urut, urut. Ada 15 menit, to. Mana kata? Ya, keluar panas. Oh, keluar panas. Ya. Mana kata, kan? Luang pulas, ya. Aduh, panas gelem, nyén. Panas. Mana ngurut, mara? Mé, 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 nih. Mana ngutah? Panas. Mana pulas? Ah. Ané gelem, nyén. Panas. Ané ngurut? Mé, mé, mé. Ané ngeluah? Panas. Mana ané pulas? Ah. Ini maluné panak sini, Cén. Wayan. Wayan, nyén. Yan bongol. Terus kita aja, ya. Menjaman pulas yang pulas, yang salah bangun, urut gue tidak mama. Igal, boy. Kene, kene, kene. Bisa aja ngomong kene, kene, kene. Nah, igal, boy. Nah, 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 nah. Coba, ya. Hah? Bo, igal? Bo. Oh, nah. Coba. Bo. Nah, nah. Igal, nah. Nah, coba. Coba. Bo. Nah, coba. Kan orang coba. Nah. Igal. Nah, cerewet, ci cerewet. Belum, coba. Bo. Nah, nah, nah. Igal. Nah, ci biyen ci cerewet, ci. Kan igal, nih. Igal. Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Igal. Nah, coba. Bo. Nah, bo. Nah, coba. Nah. Kecap manis habis. Aja. Mana, mana? Ngigel, ngigel. Karo ci baang nasi kotak. Untuk sajian nasi kotak. Beati. Aduh. Engkén? WC-né sengit. Aduh. Ini ada. WC cemplung. WC kos klosetné mandi. WC cemplung ada nih. WC cemplung. Ayo bidan tuh. Ah, plung dia langsung hanyut. Sih, tinggal dokumentasi perlu foto. Yén awak ben 10 tahun ada baik dia. Kak, dia bidan kayak WC. Itu apa bisa ngesat, otek-otek apa bisa. Resam gitu, Bang, gitu. Tapi kan Punya bobot apa dari punyan pulat di Tebo pelung-pelung. Tadi gitu. Sebun peki. Punyan pulat ada punyan pangi ya, Bang? Pangi apa? Pangi ladang. Beci resam. Jani tugas ci ajak cang ngibur. Ngibur, Bang. Karena Ida Betara napak pertiwi. Suba tanggal Tanggal 28 di Suci. Nah, Ida pun napak pertiwi. Meratep Masupati langsung Ida napak pertiwi. Nah, jani aku ngibur. Magending. Magending nih. Hah? Gending. Mana, mana? Pang ngelah gaé né polon né. Bikin libur makelor. Iya, udah ada gaé libur. Hah? Gua ada gaé libur, masih ada gaé nyebah. Ada di polon, polon apa? Nyén? Iya. Polon né lengah. Kenapa? Kita tahu polon. Nas. Ini lengah biasa ada orang. Lengah nas, Bu. Hai. Lengah aja sing den punya. Lengah nas. Apa ben apa? Hah, ngene, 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 ngene. Ngaji, oleh. Oh, iya. Bapak né dori kedék, kalau basang né mengejar. Dia dini kedék. Kalau dia, waduh, waduh. Tahu angkat dong. Iya. Wayan Bowo ya bangun. Mana, mana? Mana? Mengenai, mengenai gini. Ini nak butuh hiburan. Sajan. Bang, gending ibu. Kang Barong, gak, gak. Bo, bo, bo. Kang Barong jelek. Bapak Komang Gede Saputra dari Barong, Kabupaten Gianyar, yang meraih juara harapan satu di Pakistan. Makasih, Pak Mang. Sing, sing, Nyoman Saputra sana. Iya. Komang Ireng Maulana. Komang Ireng Maulana. Komang Ireng Maulana orang. Tapi demen cang Tijo ada Yatno, yang Itu yang jelas, tuh nang ayah, cang udah termasuk demen cang igal mai. Jelas demen. Jadi gitu. Membayar tuh. Saklek banget. Dona satu ada mati. Jadi cang ngibur. Mang ngibur. Ngibur gini. Kian suba ngawit Yatno suba ane madan warga sari, kekidungan. Suba. Oh, jadi raga. Happy, happy, balik-balik nih. Nah, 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 tadi khusus hiburan. Dan bebas sih. Lelah masyarakat pang terobati, begini, begini, begini. Dalam rangka menyambut Hari Raya Galungan dan Kuningan Nah. yang jatuh pada Buda Kliwon Dumulan tanggal 2. Lebihan munyi gending ke baji. Oke, sebentar, terus sami. Wonten niki titiang jagi menghibur lagu Bali. Inggih, lagu pop Bali. Nah, lagu Bali nyén? Nyén, nyén? Ireng Maulana kedua. Lah, orang Cina. Dia kira cip paling putih aja jadi lemah. Nah, pang sing cang malah wale. Iya, wale. Iya. Gigi hilang ya, Nek. Lén bebrak misi nengke. Masih ada bangun pakai begini. Tawang nyén tuh. Nyén tuh. Yan Mus. Nah, lagu pop Bali, penyanyi uli Singaraja. Yan Mus, Yan Mus. Sing, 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 sing. Bagus Juari. Oh, Bagus Wirata. Sing, tadi. Selem né selem badeng né gitu. Badeng né cara adeng né gitu tuh. Sing, sing, sing. Muni gitu. Sing, sing. Oh, Bagus Juari itu deh. Judulnya apa? Seleb-seleban. Seleb-seleb. Oh, ya, Bang, ini. Gending né kengken. Ini. Ada nyigit, penyibing, gelak-gelak di sisi. Bagus Juari né. Engké gini, gini. Ada nyigit, penyibing, gelak-gelak di sisi. Engké gending mana? Engké maksudnya? Ada nyigit, penyibing, gelak-gelak di sisi. Oh, ini orang sih penyanyi nih. Bagus Juari ada. Bojog tuh adanya Gus Jody. Oh, Gus Jody kan? Judulnya apa? Seleb-seleban. Salib di pengkolan. Oh, nah, nah, nah. Salib-saliban. Ada nginjil, beli nginjil, gelak-gelak di sisi. Terus saya mau gendeng, ada ngentot, ada tau. Apa kita lihat ada? Bisa, Ji? Bisa. Ayo, Pak. Oke. Oksigen. Oksigen apa? Kamu ini cepat. Once again. Ada ci asma, ada oksigen. Bungut ci sok juang kan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, mulai. Ya, bungut ci begau. Dah misi menghitung dalam hati kan. Sekarang dek dalam hati tuh. Mas, mulai. Without melodi oleh. Sip. Cidot mecemplungan di telabah tuh. Apa cidot mekunci di WC tuh? Kena. Musik melodi, Bang. Nah, kena, nah. Supaya dia tidak bertengkar. Oh, bait satu, bait dua, rap empat. Adi cang melodi. Sabarang. Benar, empat dua ya, boleh, boleh, boleh. Oh, maksudnya? Ya, bait satu. Hah? Bait dua, rap. Oh, rap, nah. Nah, nah. Satuané pragat kerauhan. Pergaulan. Sira, sira. Sira niki sira. Sira, sira. Ada sira. Aduh. Sané tedun, sané tedun. Sing ada tedun nanti asap. Pun dados ngejek. Kerauhan. Pun kerauhan. Pun kéngkén. Nah, iseng-iseng sebenarnya. Apa, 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 kita bang. Iya, disadar. Benar. Daripada empat sing ada ruang. Yo, situ kita. Weh, Bayu Krisna lah. Kamu Bayu Krisna. Bayu Kawe. Hari Kencana. Oh. Bayu Krisna. Oh, gitu. Memang penyanyi. Jangan tawa aja gini, jatuh ke apa? Dua. Ini maksudnya. Hah, sing ini. Ya. Yang kedua kan. Yang kedua. Duduk ya. Ya, ya, ya. Nanti kalau nggak duduk dipakpak sama ini. Biasa sama Pak Jelemu ini. Oke. Iya kan? Dua. Eh, misi ngoreng, misi. Siapa kan ini? Dua. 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 Ada bungut kan lagi. Dua. Dua lo nyopir ngemang jalan. Benang ring disong jauhné. Betawang luh mait benang keke ané mangan lakar anggon mabalo. Kalah belila. Rawan sih mereka. Iya, magending songjit apa gelar? Gilane nyiga, nak lene ngibingin. Beli tua dadi tukang gamelan-gamelan di sisin kalangan. Anak lén ning rasan jani. Jan. Lain ah bahasa gini. Jadi jan nih. Ngeseng. Ngeseng. Sung jauh. Ngalih benang anu. Romantis bungut sing ngomong nyesel. Jadi kéné, nah, dia cigem gending, salih nyawa. Iya, sajak. Hah? Tiba-tiba. Ayo, Pak, ada jak magending. Eh, jangan. Sat, sat. Ah, gending. Mulai sekolah kopet di gambar itu, no. Bareng makejang jit cang baju. Duh, kéngkén. Duh, tiang napakin apa? Kéngkén. Giginé ringan. Yén gigin jani man ngikih jit ni benyah jit ni. Ingat. Ancuk biasa. Do ancuk, eh. Ingat. Kulik, kulik, kulik. Héi, awak kedidi ada ancuk man nyi. Di ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Tegalan Tuli. Ratu Betara. Sampun mabecik minakadi kawéntenan linggih Ratu Bangkulun Paduka Betara dados medal malih niki. Ayo, ayo. Apa? Napi, napi niki Ratu duén, sing, Ratu. Nah, kaunang orang nak telu Ida Betara. Hah? Bukan tadi papat ada. Bu. Oh. Ini betén ini pura apa nih? Cén. Ini betén ini. Pura Ten Kunyit. Iya, pura beji. Pura gonjeng, pura beji. Beji niki, nggih. Beji, Durkaja. Oh, iya. Nggih. Bener. Yén duén itu ini sih mungkin. Yén pura beji cocok. Ada gitu. Kuku. Dong sing kena mengingat nih. Ini malah kena brengsek adanya nih. Ih, apa? Musna. Ih. Ah, coba sacung deh dong. Adi cang nyi ajung. Nyi ajung malah tuh. Maksudnya? Cepet. Oh, Jujo. Ada. Eh, jani cang ida nah, yén ngotong aja cang biasa kedatang mata oleh. Oleh, jadi di balik dong si kuat mau Jujo kekuatan kenapa? Sini koyok. Ada timpal cang kéto, kéto matané terus. Magenep beli ajak keluarga. Oh, sugih. Sugih. Ya, sugih nya aja. Apa beli ya? Lembu, wadah. Ini wong itu. Makanya done nah, dona. Aceh. Jane sareng sami, sareng jengake panglingsir yang rame jane, sareng jengake. Nyén orang bangkung lép. Ini orang bangkung lép, kecak. Adi jujur kéto ngomong. Bangkung lép. Kalau bener-bener mau yo, mani di Galung udah nyi pesu. Adi sudah di pesu? Nyi tambah. Eh, dadi di Galung pesu di Penampan itu. Ayo, Pak, cek. Pasti dong, Bang, ya. Ya, bungut sih, kecap manis habis. Geger, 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 geger. Ah, gedé, geger, eh. Seumur hidup, Romi aja ada bondon misi jeriji. Maksudnya berarti geger. Kéné ini jalan. Ini perwadan kan apa itu mana lah? Si bobang wadah, bunga mantet sih. Mana geger? Entut kene meger gaji. Iya. Kuping curap kene kok. Mau cericai. Apa? Mau cericai. Gede, jero gede kéngkén, eh? Mangku? Yén jumah cang ada nak jelék kéné jero gede. Tapi jero gede. Jelema roman gede gede. Nah, oyong mana nang kesemeng tuh kéné kan? Cang alih munyin kataké dija ngono. Oh, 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 oh. Pasti ada song kataké ditu. Sing pemekele ngubuh batis kéné. Ngubuh batis kéné kéngkén. Batis mau diisi Bekasi ini. Batis modifikasi. Ya, maksudnya kéngkén. Magetep, magetep masambung, melas, kéné sambung. Kenapa, sayang? Hai. Cocok. Bangkung sih, kucit sih. Itu sebab beli bangkung orang, kucit orang beli. Jangan bersedih dibilang bangkung. Kenapa? Kenapa ada bangkung? Kenapa ada bangkung? Karena kucit lekat dari bangkung. Terus? Kalau tidak ada bangkung, mana ada kucit? Makanya bangkung dan kucit adalah sesuatu yang membangkungkan dan mengkucit. Karena kucit itu lekat dari bangkung. Dari bangkung. Nanti kalau kucitnya sudah besar, kucitnya nanti akan mengsekeblur. Nah, kéngkén, nah, kéngkén, nah. Antum ada nama sakit itu katanya mana nemu di paling bawah tuh. Kéngkén bener. Orang apa nana tuntut misi driji. Apa misi driji? Oh, ini main besi kan orang apa terus modifikasi. Wates orang misi sok kasih enggak? Apa? Wates orang misi sok kasih. Modifikasi. Sok, sok siapa? Modifikasi. Bisa sih orang modifikasi, Cak. Oh, tak bisa ya? Permatan, udah masih ngerti apa? Lo, tadi lo bengong padidi. Larawang, melihat ilo, eh. Bener, bener, Bos. Anak kéngkén, lo bengong padidi. Ini nganu sih bisa jadi ulik tau? Bisa. Ulik nak kedengar. Ijo, orang sing kena ulik ipi. Kalau ngangin, nah, apa? Ijo, ulik sing kena ulik ipi. Aja, kalau ngangin, nah. Itu seru. Kan. Dija bulané sing ngenah uli ibi. Kaja kangin kau, pecalané jogati. Itu, itu berarti ibi, sekarang wai. Belum lah. Satu deh, Bang. Lo, udah ilo bengong padidi. Beli tiang patah hati, tunangan tiang magedi, ngajak anak anu alena. Dibisannya ia suba kawin lari. Loh, ya suba, ya kakéto. Ngajak sangat nih, ayo kawin lari. Terus kéngkén jadi jam. Daripada yang sing kawin-kawin. Kalau kita berlari-lari. Ijang ide tegul bungut beliné. Eh, sing magending, Ci. Mekengan ada tuh. Ya, kena. Magending ini saling sautin. Oke, benar. Terus saling sautin, Ci, laguné Jun Bintang, laguné Aa Sidang. Aa, mana mi ee, nah orang. Anak Agung Raka Sidang. Tuh, bukan Agung Raka Sidang tuh. Gini, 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 maksudnya. Ini suba ageti manu madian. Asik. Oh, saling ngisi. Aduh, ada, ada tuh. Gendeng dawet ada. Apa dawet duit? Ini Maman, siapa Bang Maman? Ah, saya dawet cendol, no. Nah, nah, nah. Bocah belah. Ama. Man, beli kéngkén, bisa? Bisa. Lan, kita coba. Nah, nah, nah. Paman. Kéné suba ageti manu madi, dadi anak muani ngelah tunangan cara babi. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakian seksi percis cara céléng maenci. Dugas ento pas nyak umahé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Mantis. Limai pakian jani mumpung umah jani sepi, jalan jani saling isi. Oke. Ketuk-ketuk payun beliné jani nepukin li, li, li. Lila, lilu, lila. né kemu mai. Uri, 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 apa? Uri, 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 uri. Lirik. Apa? Uri, uri. Lirik. Apa? Uri, uri, uri. Li malun. Li apa malun, eh? Uriné? Jet apa, eh? Adi ngindang. Adi, adi, adi ngindang. Padahal kita adi ngindang. Iya. Adi ngindang. Adi ngindang. Ma, ma, ma. Adi ngindang. Adi ngindang, bukan kata sesapi, linggih uli du, cek adine kemuan. Rasané jani mangipi, laksanané ajak beli, dugas pipi saling isi. Kecap manis ABC, kecap manis ABC, kecap manis ABC, kecap apa? Kecap manis ABC, kecap manis. Kecap manis. Dong, apa sih lu? Ya, niki Mina. Sedih, cak, dego, cak, trio, wah, cak, trio, wah, cak, de, cak, cak, dego, cak, trio, wah, cak, trio, wah, sedih, cak, cak, dego, cak, trio, wah, trio, wah, sedih, cak, cak, dego, cak, trio, wah. Kenapa kena, Cak? Asalnya kecap, kecap manis ABC. Nyén. Apa ya, coba? Di bagian sini juga. Nah. Wéh, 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 nama lu? Nah, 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 apa nih? Jangit. Jangit. Pasti kalah aja banyak ini. Hah? Apa, bro? Beda, beda. Kecap, kecap, kecap manis ABC. Nah, nah, nah. Setel malu, kena jangan. Sama likat, sama likat, sana naik. Milu sana, milu. nyonyo mana? Hah? Meja tuh jangan bungset mana? Dua, Nang. Payah. Eh, beneang, beneang, beneang. Beneang, nyonyo. Tuh, beneang. Aduh, yén suba kéné janger, janger kecak. Tapi penasaran, dot masih nawang. Oh, ijin. Sing. Né apa betah janger né? Adi yang jangka janger. Adi kéné jangka janger. Kéngkén. Nyonyo ngenah jujuk ang, ah. Mbok ngenah. Kan masih ngenah? Bin kada. Dija mangkin tangkin. Yang masa guguluh nih. Nyonyo apa mai wé? Banyak mendul. Nah, kalau ini jangeran namanya siapa? Namaku Ayu. Ayu siapa? Sinta. Sinta siapa? Sinta. Aku ndak dikasih ke pura tadi sama mama. Kenapa ndak dikasih ke pura? Ayo, ayo, kamu jangan ke pura, kamu mén. Mén memang tidak boleh kalau di Bali. Di rumah pacarnya Ayu, mén biasa ke pura. Nggak boleh. Nggak boleh. Boleh. Ini, nah. Mén gedé, mén putu, mén unau, nyo ke pura nah. Terus kok pakaiannya seperti ini? Ya, aku kalau lagi dapat sakit sekali nyonyoku nah. Hari kedua sekarang sudah terus-terusnya. Jadi baru dah lihat-lihat di kamar mama, nggak ada Softex. Terus apa dipakai? Aku nggak pakai Softex. Pakai apa? Aku pakai sambu. Terus gimana? Aduh, babak pikangku. Oh, kalau yang ini namanya siapa? Hah? Namanya siapa? Nama siapa? Namanya kamu. Kamu? Nama siapmu katanya, nama siapmu. Tak punya. Ah, enggak, namanya kamu siapa? Itu dah, kamu siapa? Lu mau stres udah kono. Enggak, enggak ada stres saya. Terus? Kamu nanya apa? Jangan tertawa, tak cium kamu nih. Kapan? Sekarang. Udah, jangan ikut gede-gede. Aku perkosa nanti kamu. Udah, sekarang ini nyanyi ada lagi. Ratna. Ratna, Ratna. Ratna Mengalih. Nah, yén ada. Namanya siapa? Musno Arjun. Arjun. Lanjut. Mau ngayah? Aku mau ngayah nanti, aku mau nari janger. Aku dulu biasa nari janger di pura, tapi kemudian puranya anyut. Aku nggak ikut janger. Masa aku ikut anyut sama puranya? Aku nggak dikasih anyut sama mama. Kamu jangan anyut. Kalau udah anyut, tanam aja dirimu. Aku udah mencoba menanam diri, tapi bapakku aja aku tanam waktu mati. Tak menti-menti dia. Ini orang nih menilan aku. Mau ngatur ngayah. Mau ngatur ngayah. Janger. Janger. Janger kompak, ya. Kompak bersaudara namanya. Oh, janger kompak bersaudara. Kita nggak mau kalah saing sama itu janger-janger sama kecak. Sama kecak. Itu di depan tuh ada utuh dia mau payas dia. Utuh apa maksudnya? Bukan utuhnya kepalanya, Mas. Hah? Utuhnya kan. Ya, utuh mau payas. Biasanya di rumahku kepalanya yang mau payas, utuhnya pasti membunuh. Eh, utuhnya membunuh. Membunuh, tapi udah dikulik. Anakku dia. Aja deh, mana dia melengah deh nih. Eh, dong, berat dulu. Apa kegiatan aja? Padahal virus masjid. Biarin, biarin dia gitu, dia sakit ginjal ya. Eh, dia gitu. Nah, ini jangan apa sebab ada sebelah apa ada maksudnya? Dia kan mau berkompetisi sini kan, janger-janger sama kecak-kecak bisa itu. Itu inspirasi itu bahwa mereka mau belajar tentang kesenian Bali dan mau ngayah ring ajeng Ida Betara. Perlu kita apresiasi dan beri aplaus yang meriah. Untuk sekedar Ah, luar biasa. Makanya janger. Sekali. Ada lagi lanjutan upacara habis ini. Bulan pitung dina gitu, alena lagi info ya. Ya, ada yang promosi. Ya, kita punya banyak cerita. Nanti Pak Perbekel, Pak Ade Sugianto kan terpilih lagi. Nanti akan diundang katanya kita berlima sama penabuh sama penonton ini. Kapan? Ngapain? Tanggal 25 September. Oh, syukuran. Ada kucingnya ke Puspungset. Masih lama ini, masih lama. Kayak panak wanan gebet-gebet, ah. Banyak panak, Mai. Banyak panak, aduh. Panaknya. Ayo, ayo, ayo. Jujuh, jujuh, ini, ini, ayo. Ini ada panak. Iya. Mana ya, nah? Mana nama biasa makecuh? Oh, jeg impak beli impak. Aduh, sakit nasi di impak, sakit nasi. Man kudiang paksa sakit. Udah, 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 udah. Aja jero masuk beres, ada orang ketu nana. Nah, nah. Iya, beli nak bareng berpartisipasi. Berpartisipasi. Betawang saja benar tuh orang. Benar. Walau dini nak sing kanti, porain tuh lengkap atau priwe. Jeg dek ketuang atuh, coba orang ini. Gue cang beli topeng. Nanti ya, nanti kalau kamu ke Jabo, ke pura, jangan belok kanan, belok kiri saja ya. Kenapa? Karena belok kanan nanti ada kobra di telabah. Itu ya panjang gitu. Itu bukan kobra. Itu ya panjang misi gitu, itu telepon. Apa? Kering. Ya, gitu ya. Aku nyanyi, udah jangan lama-lama dingin, not. Ya, ada aja nak lamis ini. Tapi berarti jangan perlu latihan malu. Latihan malu. Nah, latihan malu. Sebut buang bisa, bisa maro yang ngatur ayah. Pasti latihan bentuk ini dong. Mana ada pakaian drama nak kéngkén maksud beli nih? Tadi pakaian drama. Kecak. Nah, di sini. Nyi sing den mabalih jangér, Nyi. Nyi, jangér, kecak dini taruh gitu. Nyi, kecak. Ada kecak itu ada berbagai macam. Ada kecak manis ABC. Ada kecak mana lagi? Ada kecak bangau. Ada kecak bangau terbuat dari bangau. Keledai asli. Keledai. Nggak apa-apa. Eh, ini jangan dilama-lamain lagi, biar bulan pitung dinonya dialih lagi. Ayo, nah, aku pengen ngencang, nah. Jangan kamu ngencang, mangsit sekali. Nggak apa-apa. Mari kita bersyukur pada malam ini sudah bisa menghadapkan diri kepada Ida Betara dalam suasana yang bagaimana kita. Limo, iyo, nah. Ya, karena ini bubuyutan ini. Nah, matur suksma ring Ida Betara sudah diberi kesempatan untuk acaranya. Malam ini kita sudah bagaimana selanjutnya, Niko? Ya, kita mengucapkan terima kasih kepada Ida Betara Sesuunan sané malingga-malinggih riki, Bapak Perbekel, Bapak Sanggar, kénten. Kayu Manis. Nah, Kayu Manis, Sanggar Gentong Jaya. Udah deh, kamu sudah kayak gentong sekarang. Panuna, panuna. Ini kita bokong mula jadi waktu. Oh, kai sing ngerama. Ya, aduh, jangan apa. Putra apa namanya, Gung? Putra Persada. Boleh dong, Putra Persada. Oke, sanggar itu kita mengucapkan terima kasih juga kepada panitia. Kami dari Teluk Lontong Mas mohon maaf yang Mohon maaf. Kan mohon maaf karena apabila ada kesalahan daripada pementasan kami, itu adalah sebuah kesalahan yang memang betul-betul salah yang kami sampaikan. Dan kami berharap ke depan kami diundang lagi. Apa pun acaranya kami lengkap. Ya. Topeng ada, wayang ada, kompor mayat juga ada. Ya, kami sudah satu pemain akan kami bakar hidup-hidup. Ini akan kami kirim ke Jawa. Mau mulai, Iban, mau? Aduh, kejepit, nah. Dah suud kamu mau petau. Nggih, Ratu Rati sami. Kakak dumun rauh riki di tiang setengah raya. Nggih, patut. Menawi ta wénten iwang, atur pelaksana jar galah di tiang atur raya, di tiang usur agung pangampura, siki wantah anggén gegonyakan, pemantini sida ngawi rena, micalang sebaroning kalimantan. Kenyel, eh. Kenyel. Atur raya. Nggih, titiang ada nama Teluk Lontong Mas, lan semeton sareng sami ngaturang rahajeng Raina Galungan lan Kuningan. Nggih, akhir kata titiang Teluk Lontong Mas, titiang Tompel. Yang Sengap. Titiang Lukman, titiang Lukman. Sareng wiwit taler segegong sancita karma phala, unsur pamit marang marang.